Na Nashonnan Uní, pasobra na Nashonnan Uní e koke sosodé. Na diesinku di desèmber 1955, ora ku nap nan ta selebrá outonomia na Antias, na Aruba, Kòrsou, Boneiru, Isla Ariba, mesun diesinku di desèmber ei den Nashonnan Uní ki Hulanda usa e statüt pa kita nos riba lista. No, Nashon Uní no tabata ke tampoko, pasobra 26 pais so di 76 ku tabata tin a bai di akuerdo ku Hulanda. So nan a bisa Hulanda no por hasi kos aki. Na Hulanda a hasié tòg. Anto esei a sosodé, p'esei Antias a wòrdu destruí, p'esei awe e muchanan hóbennan aki no sa nada di e historia aki, p'esei Boneiru ta kaminda ta awe den e situashon ke ta awe, pasobra e koki deliberadamente nan a kita nos den pantaya di mundu, pasobra si no Hulanda mester a keda ku supervishon riba dje. A keda ku bista riba dje, pasobra nunka e nos no bira igual. Anto biniendo bek na e e e e e sènnan ku nan a duna pa covid, si, esei tabata parti di nan plan, pasobra Hulanda a duna Grecia, duna Italia, regalá nan bilyones, bilyard durante covid, pero e su rumannan, asina yamá, su mes hendenan den Reino ku ta Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, mes partenan di Reino, la duna sèn ku un propósito manera di ántes nan haña pa kue nan bèk. E propósito di e covid tabata pa Pa, pasobra nan ta laga nan fia sèn tampoko. Esei hende nan ta komo di, si bo fia sèn bo paga bèk tòg? Ta bo mes forsa ku bo mes deal. Pero Hulanda tin un otro plan, en ke pa bo paga bèk, e ke pa tuma bo outonomia for di bo, e ke pone pa bo hendenan brua, dividí boso politikamente na Aruba, dividí boso komo pueblo no. E ta bai over di mep ku avp ku tur otro partidonan. E bai di un pueblo. E koki e arubianonan, mi spera boso splika nan. E koki no bai over di partido mas. Bisa nan e koki ta bai over di Aruba awor aki. Relashon ku Hulanda, kiko ku over Hulanda no tin nada di aber ku partido di Aruba, kolor di bandera. Si no tin un diskushon ku Hulanda e bai over di patrimonio, over di e isla. Anto einan tur hende mester para huntu den dje. No laga nan gaña boso Of kiko Hulanda lo yuda bo pasobra nan a priminti bo? Ta asina nan a traha. Un hende ku ke dividí bo ta bin konta bo un kos bon ku nan priminti bo, bai priminti otro hende. Ora boso ta pleita ku otro. Asina nan a destruí Antias, dunando Kòrsou un tiki mas sèn, priminti Aruba esaki, priminti otro. Asina nos a pleita ku otro den Antias, kibra Antias. A over di esaki, Hulanda a hasié. Pero awor ku nan ke hasié internamente, pasobra nan a logra ku Boneiru, bo ta nan un chèns na basha bo awor ki fara. Nan a logra hasié na Boneiru. Nan logra para e sena na Boneiru, meskos nan hasi ku Boneiru. Nan a para, nan a primintí Boneiru ku e bai ku Hulanda ke lo haña treshen miyon pa kombatí pobresa. Puntra Booi, Ramosito Booi, dikon la la bis'é nan vota pa bai ku Hulanda, pasobra Hulanda a primintí treshen miyon pa kaba ku pobresa na Boneiru. Kiko la hasi? Te awe, lugá haña treshen miyon, nos haña tres banko di kuminda. Nunka boneianonan no tabata hendenan ku tabata lucha digno, hendenan ku dignidat, hendenan respetá. Awor ke tin bonerianonan para den rei na banko di kuminda tuma kuminda. Mi mes famianan ke meni a nunka nos bida, pero esei ta lokual lo nan a trese Boneiru. Nan trese sèn, nan trese prima. Esei ta Boneiru pasa den, Boneiru tabata un éksito pa nan, pasobra nan logra para Boneiru. Ami ami ta poko nan ku a logra sali for Boneiru bringa pa e koki. Tur sobrá Kasi tur sobrá, no tur sobrá, kasi tur sobrá lidernan a entregá. Ta p'esei mi ta aki nawe. So mi a puntra nan na Boneiru, e lidernan tur, mi a pasa serka tur, kiko nos por hasi, kon nos por hasi kos aki? Nan di no, no por hasi nada mas. Ta p'esei mi a disidí bai riba mi mes. P'esei mi a papia nawe, pasobra mi a puntra nan kon nan por hasi nada mas. P'esei arubianonan ser alertá. Hulanda no tin niun intenshon bon ku bo si nan duna bo un sèn. Ora ku bo den bo nesesidat, anto ora ku bo bia ke kita bo outonomia, ke esta kos di bo.